Hai mayam aina ngarang ushop macha ama yumda isana thongzaraga kachere yamna asambida ko haibadi sum Tarpon gi su oinaba Ekadashi gi su oinaba na aduga aina tawdoise am basic oina hinjang ahum mari dang tawge na khallaga tawjabane aduga masida uti ushoise thomme na khomana laibire e aduga usoise ayukta dum phajana sugai ka soiraga ising asabada ko keno tawra tingtho e kaigino da numit ama tingnei dana aduga usoi uti tawnabai damakta aina hapsalle pressure cooker aduga ghee kitang spoon nama happy be am hawbane mahau hengatpani ko aduga champut kina mu hapsalani sida champut ama phatlaung leichalagena aduga khara ju thengdo khare tawbase pung tarang khaida da baro nangna banena adagi iromba ma kanchi lolaga lonbado iromba ma lolage adagi ngauthong ama thonga aduga sigi vegetable mams nane oina ngawrage haidi fry tawraga pulak tosin bido in tawrage adagi somna kandana sana se thongat lage aina sana se kitang hana kabak tawthoe aduga ka sana se sok toksallaga dum hapsallaga ba mahi hek saugalakasda dum hapsallaga kuina thamdoine aduga loishallapai tanja sida sangom se hapani mai nang launa bana nahawai iskon da sahibudu usop te haw hi adumain to hallage aduga sidana mo ngauthong se thongage na aina ne kaimta hapte maroi mapang bo hapte sidane panch poran do lauraga panch poran akoi marum rang manga to adu lauraga dum hapsalla ki lojana mamte yaude ko ishor ginina aduga phajana ngawre ngauthong jliba yam phajana munna ngawgudaba aduga akomda aina kahali kogi morok atikpaga nakupi gase hapsalle maramdo hauna bana aduga sidana bori mukha tawre bori tawba ka hodana ado bori je tawra kanda horen ngauthong sna mulla akanda haptuineba kagino da bori je kai bdiam hauteba adana kitang khogi kakak launa leibdu dum hawidana bori je maroina ko pithongba dum hawbane dumaina hapase aduna ngauthong je pazana ngaubiraga ko habidi mulle na ising ju kitang di hape masagi alu amatang hapadu munthabada mondhabada nungaina bana aduga hap loiraga dumaina bori do hapsala loira somna kanda uti ji jomu loishalle aduga aina pakora macha ama mu tawrage na pakora se aina hauba se yam hekta hauba mangi dana mayam sauna yeba ko habidi kui millena pakora za humbu mu ka hauba yawkhre ba charau bam da duga chak thengdaraba adagi mayam sauna dana hanan sidi ngarang di pakora je hauge na hawri tara kitang hawana haure aise pakora se aduga marona ko pise yam kopna soire aduga pakora se ina double decker hauge tawbane ba taise puthokpa jai je ngamdadana kona dum hawjallage kana ngasai khang dum hawjallage adubu taida phajana hawraba adugi ne double decker khogi kano se makhwang chingbi pakora jo hainidana se dum phajana tabane kasu kisida kiningai leite yam phajana tabane line ai dum hawweba adubu ngarang de no hobi dum khang akhoi kitang kuthabadu tawe khang kuthabadu tawe dum ni mari khang kitang paktak tawbse se tawgudam na ai tawrama su phaba na khalle khang je paktak tawbam su lei tai ju leiba adu tawbu ta hawdre adu su phare lo shallage na ise adum tawre dumaina hawbudi mahawdi dum le du ngai mai ngasai gi khwang chingjin bi taba kitang wa leba adu ta hange haita di hasai gi tai duga kano duga tawro aduga sumna kandana mu ngasai gi aina khoi vegetable myam khara ko akhaba dagi belendri ke keido besona kanglapna to le habidi kaimta hapta bida thum morok kaim hapunu morok kitang chai gi suya aduga ko adumaina tawra kem launa ba aduga rice powder use tawra suya kem kai de adubu ai besona dum tawre rice powder su leita su baina beson tawshallage hana puthok leibadona aduga loira kan tawra kan dane badam adagi mangan khara tawbire aduga thum morok kai tawra hapsalle aduga somna kandana is the care hogi to buse nang hawdadana masagi khogi hai oina sintak thumtak sina ohellagena hai jijune pungdon ga passion fruit ka se lairamme apple su leiba de banana atengam ta chaning drena ina chaning dabati tawning drena kano se khogi kano siga gova siga passion fruit siga ghee da dum jira kali jira da ngaura ka dum ko kano khogi kali mirch khara hapaga athumba chini khara hapaga cinnamon hapaga adumain tawra loisalle aduna si lai gi pung baro nang na bane na thuna tawbase nang badi ngamjareba adubu mathangda ri chahaw khera masu yawrage na sum nungai hawdabdu tawreba aduga lai katpasta mu uti mu yaramdadna kalamdai da mu hapnare aduga somna kanda ina ulakadori bisna aigi chakluk se amu ulake adudadi loina sure ko habadi uti adagi iromba paneer kanghau champut ngauthong bora
ꯍꯩ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ